Пӱӱл Читіген театры чайаачы сезонын иң саблығ ойынынаң асты. «Абахай Пахта» трагедия кӧрігҷінің чӱреен пазох хайнатхан. Пу ойынны театрда 17 чыл мының алнында режиссёр Михаил Топоев турғысхан. Пістің архивте ол тустағы кадрлар халған. Аның хыри-пазы пари, тӧл тӧрепче, тӧл парча, тӧлнің кӱзі ол син. Чаным часхы минің, чаным чайғы минің. Кӱн сыхча, кӱн кірче, аның узы-пазы пари. Кізі тӧрепче, кізі ӧліпче, кізі тӧрееннің сині пар. «Абахай Пахта» ойын 2000 чылда Хакасияда иртчеткен хайхастығ кӧзеңелер театрлар фестивалінің прай даа сыйыхтарын сыбыр парыбысхан. Чылның иң чахсы ойыны, иң чахсы ипчі ролі, иң чахсы ирен ролі сыйыхтарны холға кирген. Соонаң Уфада иртчеткен «Туғанлығ» паза Иркутскта полған «Сибирский транзит» фестивальларның лауреады полыбысхан. Ол туста ойыннаңар читігендегілер пос сағыстарын читіргеннер. Пастағызын пістің, ниме, театрда турғызылча мындағ килкім пу трагедия жанрлығ ойын. Минің сағызымза, пістің театр пу ойынды идӧк пістің, ниме, чонның, пістің чонның культуразын, пістің чонның сағызын пу, хайди чоохтирға, пӧзік кӧдірерге сіренче. Амғы туста уғаа сидік тустар, чоохтирға кирек. Че андағ даа полза, піс пу трагедия жанрда ойын алып, хайди-да пістің чонны, хайди, позының кӧңнін кӧдіріп, ниме, пу пастағы, мының алнындағы тустарны сағысха киріп, пу амғы пазылчатхан ойыннарда пістің чонның, хайди, чох парбас кӧңнін, пу пӧгін андағ, сағынчам, пістің театрдың пӧгін андағ. «Абахай Пахта» театр историязында ікінҷізін турғызылча. Мында ікінҷі амғы турғызылған ойында ӧӧн рольларының пірсін Абахай Пахтаның хости тиңе парча, тиңе сых парды тигі чарир Бахтыйдың ролі. Бахтыйды хайди-да, минің дее кӧрізіме, мының алнында ол мындағ хомай хылыхтығ, азымахчыл кізі, чабал кізі тидірлер пістің. А пу ойында ол аймах пасха хылыхтығ. Паза пу ойында хайда-хайдар чоох парча кӧленістең андар. Вот іди киліс парған. Абахай Пахтаны оғырлап алған Бахтый, ағыл килібіскен, тискір килібіскен, че ол ағаа кӧленген. Анаң андар ипти хайда-хайдар киртіністіг кӧзідім итті піске чиит актёр Валерий Топоев. Че мин майығып охчам. Ӱзім тударға майыхчам. Пірее, пірее кічіҷек нимезер киліп ылғап аларға кӧңнім полды. Чазып кир кӧңнім полча. Ипчімзер парбин, кемзер пар. Кемзер пар, пос хабынча. Нинҷе чыл мағаа малхыдып чӧрерзің? Нинҷе чыл кибің алыстырбин чӧрерзің? Пастағызын хаҷан хығырғанда пу, ниме, пьесаны, хайдағ-да ікінҷі ле сағыс полған. Сағынғам, Бахтайда ойнир теенде. Кӱзім читер бе, читпес пе, сағынғам мин аны. Пірееде сағынғам, пол полбассым. Анаң сағынчам, ноға пол полбассым, пол полам. Хылығым читче, мин позым итсе дее хылыхтығ кізім, аннаңар. Аннаңар сағынғам, арса килізер. Сынап, ойын уғаа ізестіг пол парған. Абахай Пахтаны Александр Котожеков хакас чонның кип-чооғына тӧстеніп пасхан. Хакас театры пос оңдайлығ поларға кирек тіп санапчатхан режиссёр Михаил Топоев ойынны пос чонына чағын турғыс салған. Аннаңар даа ол ӱр чыллар сценадаң тӱспин турған. Пӱӱл пазох ол ойынны сағысха киріп, чон алнына сығардылар. Ӧӧн омалар, ӧӧн рольлар толдырарға ирікпіскезер бе? Чох, ноға ирікчең? Пістің чиит артисттер килген, ниме, аннаңар сағынчабыс оларға постарының кӱстерін кӧрзіннер, синін кӧрзіннер, піс ол сағыстаң олардаң, ниме, кир кӧрчебіс ол рольларға. Мин ол рольды ойнаам, аннаңар ам пістің Каскар Чаптыков ойнапча Бахтайды. Мин тізең, пу спектакль апарчаң піди устағҷы ішлеп. Александр Иванович ойнаан ол рольды, ам мин аның орнына ойнапчам. Хайди даа, ниме, чииттер пістің сообщи піди ӧссіннер. Оларға ӧзерге кирек нооза. Мин пілчем аны ойнабызарым. Анаң оларға ойнирға пирерге кирек ох. Искем, сірер пу ойынны режиссёр, я, пу ойынды? Ну, режиссёр тирге анзы ниме, улуғ чох ол. Мин режиссёр нимеспін. Михаил Гаврилович турғысхан пу ойынны, мин ол ойынны нандырып, піди сағысха киріп, піс аны пазох турғысчабыс. Мин анда пір дее ниме алыстырбаам. Хайди Михаил Гаврилович турғыс салған, піс идӧк айландырчабыс аны. Че пістің чиит артисттер олар кӧмес пасхалар. Піс піди пос оңдайнаң ойнапчабыс аны. Олар пос оңдайнаң ойнапчалар. Кӧмес пасхарах полар, прай тӧӧй поларға чарабинча. Пісті сызырарға ноо кирек. Олар пос-постары кӱстіглер, аннаңар кӧмес пасха полар, ноо нимезі пасха, аны кӧрігҷі кӧрер, я. Харын Алтын хан килібісті, пілбес килді, кемге апсахха парчам. Харын Алтын хан килібісті тіпчезің. А тігі хыйал че? Тігі Алтын ханның чааҷылары ағылған хыйал чахсы ба, зох? Мин оларны ағылбаам, хығырбаам. Хыстарым ӱчӱн ирінер ползалар, чиңзіннер Алтын ханны, хыйалдар чох чол парар. Чиңзіннер? Я, чиңзіннер. Азыр ханат сапса, ханат сынған полар ба? Хазыр ирен сыхса, холы киліп полар ба? Эгей, иди дее ползын. Че, абахай хыс, тайғада аң аттым, хайдағ аң ӧдірдім, пілерім килче. Чазыда абахайға тоғастым, адын-солазын пілерге хынтурбын. Адын пілбес пе зе? Чазыда тоғасхан хыстың иҷе-пабазын чоохтаза, ады-солазын сурып албассың ма зе? Хай чирде чирлеглердір? Мин Хоңыр пигнің хызыбын. 400 чыл мының алнында полған киректер пістің чӱреебісті ам даа тибіретчелер. Хайди зе паза, кізі ідӧк ле чиріне хынча, чонынаңар сағыссырапча, пос чуртастығ поларға, кӧленген кізінең хада палалар ӧскірерге сағынча. Пос кӧңніліг хоных ипчі кізее учурабинча. Ноға чоғыл, пу ла пір ырыстығ даа ӱлӱс. Хайдағ орыннар? Ой, ноғыстар! Хайдағ мында пір ноғыстар! Мағаа, мин чуртас чон чіли. Мин чуртаам ох. Пала-парха ӧскірдім. Паза ниме кирек? Син. Сілиңе сӱт урып тоозарбыс па? Поғдана. Паладаң татлығ ниме пар ба? Аринҷа орта харыстанҷаң. Орта. Чуртасха хомзын турзың ма? Чуртас чон чіли. Мында паза ниме кирек? Ойын аразындағы тынағда кӧрігҷілернең чоох алысчабыс. Спектакль мының алнындағы Сариннің сала пасха оңдайлығ кӧрінче, я. Пірее тіллер оңарбин халчабыс. Вот, хайдағ-да на сӧстер пе алай, хайди истілбин халча ба, таң, ниме, музыка, ниме, харығ полча. Аны піл полбин халдым мин. Кӧріп алғанда, чӱректе истіг ох. Пістің культурабыс, тілібіс чітпинчеткенде, идӧк ӧрінчем. Алғыс ползын артистерге, хынығ ойнапчалар, костюмнары сіліг, чӱрегім ӧрінче. Ну, хынығ, кӧңнібіске пока кірче. Ну, хайди тоозылар. Тирге. Піди ойын уғаа хынығ, прай ниме кӧңніме кірче. Ойынны нинҷе-де хати кӧрген дее полза, пу кізі мының соонаң ниме поларын прай піле тура, ідӧк тее ойынға тартыл парыбысчазың. Чиит артистернің ойынын кӧрерге чапсых. Пахтаның пос тілін матлама пілбинчеткені кӧмес изі чоохтандырчатса даа, аның чобаан посха чағын алын сыхчазың, анаң хада сыытха кірчезің. Хайди палдаң, Пахта! Пар, ікі палаң ағыл кил! Пар, ікі палаң ағыл кил, Пахта! Анаң айлана! Айлана, палалар! Пахта! Минең тірер килзең, ікі палаңны суға кире таста! Анаң айлана! Мин ӧрінчем, пасхалары хайди даа чоохтанза, мин ойнаан кізі ӧрінчем. Чииттерге ол тоғысты пирерге кирек, ол кӱс халзын, тӧлге аны читірерге кирек, парып одырзын. Ам Алинаны хап халзалар, мынаң мындартын Айзоларынҷа килчеткен тӧлге пиріп одырарлар. Аннаңар сағынчам, чирі-суун хайраллаҷаң, кибірді тутчаң, ол кӱстіг сағыстығ ойын чітпес чоныбыста. чонның худында халар. Сірерге Абахай Пахтаны турғысчатханда кӧп сағынған поларзар. Хайдағ ол кізі? Ноға ол иди тудынча? Анзын сизінмеенде ойнирға сидік полтыр, тастыхти кӧргенде. Пу Абахай Пахтаны постаң на ары сағынып ойназа, постың хынызынаң алай позының кӧкезінең ары сағынып ойназа, ол тоғыс киліспин парыбысча. Анаң ары аның ады ойнирға, анзын ойнирға кирек ниме, хайди тирге, тирең сағынып ойнирға кирек, пӧзік сағынып. Чирдең ары, чир ӱстӱнең ары, кӱннең, айдаң ары, тигі, чоннаң ары. Прай Худай салған чайаан тіріг нименең ары. Анзынаң иди тирең иди сағынып ойнабаза, пу ойын олаңай ойынға айлан парыбызар. Критиктер анаң ары чоохтаҷаң полғаннар, анаң ары сизіндірҷең полғаннар. Пу ойынны кӧп критик кӧр парир чир ӱстӱнде чізе. Анаң ары ол сарин сағынып ойнирға кирек чииттерге. Абахай Пахта ойын кӧрігҷіні сағысха тӱзірче, чӱреен тибіретче, парын хайылдырча алай ӧкпелендірче. Полғаны ла пу ойынға пос саринаң хайча. Ойында араласхан артистерні дее пос салбинча. Кӧрігҷі дее ол омалар саңай сип парча. Валерий Топоев уғаа чахсы ойнапча. Дикциязы хайдағ аның, вот, ол хайди-да чуртаста чағын, чонға чағын хайди-да ойнапча. Абахай Пахтаны, я, пастап турғысханда ойнааны холланды. Кӧңніме чағын, хайди-да ол тусха всё равно хайдағ-да пасха пістің психология полған, я. А мысалы, ниме чіткенде, ол тус ирт парған, 10 чыл же, наверное, хайди кӧргем мин аны. Матлам ойнапча, чахсы ойнапча, таланттығ артист. Читіген театрның пу иирде паза пір танығлығ кирек полған. Ол Хакасияның саблығ артизі Валерий Топоевтің пайрамнығ тӧреен кӱні. Итсе дее, чонның хынған артизі чайғыда тӧреен. Че ол туста театр тынанған, аннаңар чайаачы сезон азылчатханда Валерий Топоевті алғыстирға чон чыылған. Ол кӧп чыл пу ойында Пахтыйды ойнаан Валерий Топоев, Хакасия Республика саблығ артизі. Юбилейный, 50 час толча пу чылда. Аннаңар пір-ікі сӧстең дее піди таныхтабызарға сағынчабыс. Валерий Топоевтің театрдағы тоғызын пӱкӱле алза, ол хаҷанох чон артизі аарластығ атха турысхан. Чон ағаа хынча. Пірезі Читіген театрның ойыннарына ол ла артистің ӱчӱн чӧрчеткен полар, андағ кізілер парох. Валерий Топоев театрға килгеннең ӧӧнінде ӧӧн омалар чайап сыххан. Ол драма, трагедия, комедия даа ойыннарда матлам ойнапча. Прай даа театр жанрында ол сыдын полар, кӱстіг артист. Истерге килісче, сірер режиссёр полып нымах турғысчазар алай піди ниме, сірер режиссёр поларға сағынчазар ба, алай хынчазар ба ол кирекке, алай ойнирға ла, алай хайди? Ӧӧнінде мин ойнирға хынчам, а режиссёр поларға, ол режиссёр тоғыс аар тоғыс ол, ағаа ниме, кізі салыларға кирек. Минің анда ниме, хылығым читпинче, ол режиссёр поларға, сынап ӱгренерге кирек анда, пілістер поларға кирек. Мин сыдаспинчам, мин, ниме, піди кӱс чоохтазам, хайди идерге, олар хылығыма кірерде ойнабаза, позым кірібізерім килче андар, олар сыдабинчам, аннаңар мин сағынчам, пол полбаспын режиссёр. Пірееде піди нымахтар турғызарға піди киліс парза, турғызарға киліс парча, я. Че ӧӧнінде андар тың кірерге хынминчам. Сірер нинҷінҷі сезонын позыңар асчазар пу Читіген театрда? Че, мин аны сағысха кир полбаспын, нинҷе. Я, 92 чылдаң сығара, я, Читігенде тоғынып парим, аннаңар паза пірдеезі парбаам. Я, 92 чылдаң сығара тоғын парим. Тиңнестіре алза чи, «Читіген» театр 90 чыллардағы паза амғы. Нименең пасхалча, нимезі тӧӧй? Ол чыллардаң сығара, ба, уғаа тың алыс парған, я, артисттер алыс парған, чииттер кӧп хозыл парған пістің. Ачырғастығ итсе дее, кӧп чахсы, ниме, кӱстіг кізілер парыбысханға ачырғастығ. Че, ниме, хайди тус пір чирде турбинча, анаң ары парған кізілернің соонҷа чииттер килче, олар кӧместең ӧзіп одырчалар. Сағынчам, иди ле чахсы кӱстерін салзалар, олар идӧк устар ӧс парар оларның. Пістің парыбысхан артистернің аттарына турғызарлар. Пӱӱнгі кӱнде «Читіген» театрда кӧп чииттер, анзы ӧріндірче. Оларға пар кемнең ӱгренерге, театрда кӧп таланттығ артисттер, ачырғастығ, режиссёр ла чоғыл. Чуртастаң иртіп парыбысхан килкім чайаачы Михаил Топоевтің чолын пазар ус табыларға кирек. Режиссёр чох чииттерге сидік полар. Пасха саринаң аймах ойын турғысчатхан устарнаң тоғынып, оларның пілістері алғыпча. Ӱр ниместе саблығ Сергей Потаповның «Читігеннің» ӧмезі улуғ чидіге читкен. Чайаачы сезон азылчатханда Піріт чирінде ирткен «Алтан сірге» театрлар фестивалінде иң чахсы ирен ролі ӱчӱн таныхтатхан артисті Алексей Сагатаевті паза иң чахсы режиссура ӱчӱн таныхтатхан Сергей Потаповты ідӧк алғыстааннар. Спектакль соонда пірдее чоохтанарға килбинче, хайди даа сағынчазың, хайдағ пістің хайхастығ чон, илбек чон, хайдағ даа пістің тархыныбысты аарычылар ползалар, я, піс олох таа чуртапчабыс, пос тілінең чоохтанчабыс, піс пос ойыннары ойнапчабыс, пістің илбек оолларыбыс пар. Пастағызын мин пу «Читіген» театрны, Виталий Николаевич, сірернің адының даа, сірернің хайди, сірерні адап, прай труппаны улуғ чидігдең алғыстабызарым килче. Ирткен Улан-Удэде олар иң артых сыйыхтарны холларына киріп алғаннар чізе, «Читіген» тигірдең оза. Анда часчың ниме? Паза пу Калягиннің мындағ чааҷынах сағаа, анзын позың хығырып аларзың, мин киріп парғам, харағым читпинче. Народный артист Александр Александрович Калягин, председатель Союза театральных деятелей России, сині алғыстапча пу пайрамнаң. Мин алғыстапчам сірерні. Ӱлкӱнні. И Министерство культуры выражает вам искреннюю благодарность за служение театру, за развитие национального искусства. Мин кӧргем пу «Абахай Пахтаны» ӱс хати. Ира Шалгиновадаң «Абахай Пахтанаң», Инна Майнагашеванаң, аннаңар прай чирде Бахтай Валера полған. Аннаңар, вот, чииттер хайдағ кирекстер, я? Чиит туста прай ниме сіліг. Аннаңар Айтматовтың чооғында мындағ сӧстер пар. Чиитте кізее прай ниме килісче. Хар даа, наңмыр даа килісче. Пірдее ниме аны соолап полбас. Чииттерні мин алғыстапчам мындағ улуғ рольдарда. Валера, синің чолың азых ползын хаҷан даа. Хаҷан даа мындағ ачых-чарых пол, хаҷан даа сіліг пол. И прямо тоғызың иптіг ползын. Иткен нимең илбек ползын, чайааның пӧзік ползын. Мин сині улуғлапчам, сағаа хынчам, аарлапчам, охсанчам. Саха чирінең килген режиссёр алҷах парған «Муклай» ойын ӱчӱн алған сыйыхты «Читігенге» артысчам теен. Ол театрның ӧмезінің чидии полча. Паза Валерий Топоевті илбек артист, полған на театр андағ артистнең чоо поғдар хирҷых теен. Сын орта сӧстер. Аны киречілеп пе, Хакасияның искусствозының саблығ чайаачызы, хоосчы, драматург Александр Котожеков артисттің омазын чайап, ағаа сыйлап пирген. Ол пӱӱнгі кӱнде «Читіген» театрның ӧзені полча, мындағ сыйыхха турыстығ тіп хос пирген. Хаҷан даа «Ӱлгерде» тоғынғабыс, Георгий Ивановичтің музыкальный спектакль. Хайди адалды, таххызы, сказание хайҷы, Валера Аяс полған мин таххызы. Піди пӱӱнгі ӱлӱкӱнде Виталий Николаевич Валерадаң хости тоже партнёр полған тіп. Кӧмес-кӧмес Валераға сағысха киріп сарнап пир. Изен, абахайым Аяс оол, хайди ӱр мин сині сахтадым, ноға-да чуртас пісті чарча, тӱстерде ле піс кӧрісчебіс. Мин ол синмін, син ол минмін, піс ікӧлең пір кізі. Мин ол синмін, син ол минмін, позылбас, парбас тыныс. Мин Валераның мындағ танығлығ кӱнінге піди прай чон чыылған уғаа ӧрінчем, алғызым сірерге читірчем. Ам сағынчам пос тілінең арғызымны хада тоғынчатхан алғыстабызарға. Прай пістің театр коллективінің адынаң, ниме, хаҷан даа хазых чӧрзін. Чайаачы тоғызынаң пісті иди ӧріндіріп одырзын. Піске хайда даа улуғ чӧлег полча ол. Прай чуртасыбыста 90 чыллардаң сығара хада тоғын парибыс. Валера тоғынчатса, піс ағаа ізенчебіс, ағаа тыытынчабыс, хайди улуғ аҷазынға чілеп, хотя ол минең кӧмес кічіг, че андағ даа полза, піс ағаа прай театрдағылар, Валера кірзӧк, театр чарып килче. Кӱн салчатхан чілеп, а театрда андағ кізі полҷаң. Мының алнында пісті Самсон Артонов ниме тоғынза, тидіҷеңнер, секс-мужчина. Театрзар кір килзе, кӱн салған чілеп чарып килче. Ипчілер прай піди полыбысчалар. А пістің Валера кір килзе, прай хызыҷахтар харахтары пызыңнастығ сыхча. Че, Валера, нанҷы минің, аннаңар улуғ алғызым читірчем. Улуғ алғыс сірерді прайзын кӧрерге. Уғаа ӧрінчем нанҷыларымға. Кӧп кізінің хада чиит тее ползам, тоғынарға киліскен. Сағынчам, тоғынарға ам даа килізер. Аннаңар прайзын мин хада тоғынчатханнарымны, пак кемнең хада тоғынғам, прайзын алғыстапчам. Олар минің партнёрларым полған ӱчӱн. Паза пістің директорыбысты Виталий Николаевичті алғыстапчам. Пісті уғаа паалап, ырах чӧрчең ӱчӱн, кізілер кӧзітчең ӱчӱн, паза позыбыстың тоғызыбысты кӧзітчең ӱчӱн. Алғыс. Піди кӧп чахсы танығлығ киректернең «Читіген» театрның ӧмезі чайаачы сезонны асхан. Амды наа хынығ ойыннарны сағирбыс. Абахай Пахтаны тізең, пістің ааллардағы кӧрігҷілер пазох читікпин сағыпча поларлар.